Сэмэн Тумат Кэпсээнтэн кэпсээн Дьэ доҕоттоор, кэпсээнтэн кэпсээн, сэһэнтэн сэһэн төрүүр дииллэр. Мин оҕо сылдьан хомуһуннаах ойууннар тустарынан икки кэпсээни истэн турардаахпын. Сыта-тура санаан көрдөхпүнэ ити дьон арай билигин баар буоллуннар, Арааһа, наукаҕа, медицинаҕа хайа эмэ өттүнэн туһалыах этилэр. Айылҕаттан бэриллибит гипнозтарынан, норуодунай медицина мындырын билэллэринэн, тыл хомуһунун иҥэриммиттэринэн, артыыстыыр талааннарынан учуонайдары интириэһиргэтиэхтэрэ эбитэ буолуо ээ диэтэ кулуһун тула олорооччулартан биирдэстэрэ уонна иннигэр турар үтэһэлээх этин эргитэн биэрдэ. Баҕардар буолуон да сөп, былыр нуучча улуу ыраахтааҕыта Бүөтүр Биэрибэй өлөөрү сытан саха ойууннарын аҕала охсуҥ диэн көрдөспүт диэн буолар. Ону баара ойууннары түҥ-таҥ түһэрэн ыксал-тиэтэл бөҕөнөн Иркутскайга тиэрдибиттэрин кэннэ ыраахтааҕы өллө диэн төннөрбүттэрэ үһү. Ол аата нуучча ыраахтааҕыта саха отоһутторун идэлэрин сорох өттүн билэр эбит буоллаҕа. Арай онно тиийбит буоллуннар көмөлөһүө эбиттэрэ дуу, суоҕа дуу, туох билиэ буоллаҕай? Кэпсэтиини сэҥээрбит үһүс киһи куруускатыгар чэй эбии кутунна уонна дьэ кэпсээ диэбиттии хаҥас диэки сыҕарыйан оннун булунан олордо. Ээ, ол эн этэриҥ курдук кэпсээн буолбата буолуо ээ, бэйэҕит ситэрэн-хоторон өйдүөххүт буоллаҕа дии. Арай биири этэбин, идэлээх киһи диэн идэлээх киһи. Оннук дьон иннилэрин-кэннилэрин быһа хаампат ордук, туох барыта сиэрдээх, майгылаах буоллаҕа дии. Хайдах өйдөөн хаалбыппынан буоллаҕа. Чэ, кэпсиим. Өс ситиитэ. Хантайан туран силлээмэ, хараххар түһүөҕэ. Өс хоһооно. Былыр бэрт өрдөөҥҥүтэ Мырыла сиригэр-уотугар чаалка ойуун олорбут, эмээхсининээн иккиэйэх эбиттэрэ үһү. Ойуун киһи үлэни кыайбат буола тоҥхойо кырдьаахтаабыт. Кыһайбыт курдук сүрдээх тымныы кыһын буолбут. Оҕонньордоох эмээхсин астарын сыыһа бүтэн хоргуйа быһыытыйбыттар. Арай биир сарсыарда чаалка ойуун түүл түһээн уһуктар түүлүн эмээхсинигэр кэпсиир. Дьэ эмээхсин, бөөлүүн бу арыылаах эбэбитигэр тыырааҕы көтөр буолан түстүм, сэп-сэбиргэ ылынан киирэн көрөрбүт дуу диир. Соҕотох ынахтаахтарын көрүнэн куйуур анньыы ылан күөллэригэр таҥкынаһан киирээхтииллэр. Аччык дьон бэрт өр сыралаһан, аҕылаһан мэҥилэһэн, ойбоннорун алларааттарын кытта эмис да эмис собо өрөҕөтө кытар гына түһэр. Онуоха туран ойуун киһи «Эмээхсин, баар ханна даҕаны куотуо суоҕа, өрүсүһүмүөххэ, хата таһааран буһарына охсуохха, сэниэтэ киллэриниэххэ, сарсын даҕаны күн үүнүөҕэ, эбэбит бэркэ бэристэ» диир. Балыктарын сыарҕаларыгар тиэнэн төннөн тахсаллар, эмис собо миинэ сүһүөхтэригэр түһэн онуоха эбии сылаалара таайан оҕонньордоох эмээхсин утуйан буккураһан хаалаахтыыллар. Арыылаах эбээ анды сөбүлээн түһэр, кураанах кус үөрэ быһа ааспатах күөлэ. Эбээ уҥуоргу эҥээригэр сэттэ ини-бии тоҕус ураһанан олохтонон олороллор. Бу ийэ ууһа Балаһа диэн ааттанан аатынан биллэр эбит. Сырыыны-айаны кыайымтыы дьон буолан хотон муҥунан сүөһүлэнэн, сыспай сиэллээҕи үөрдээн, байан-тайан бултаан-алтаан олорбуттар. Бу ини биилэртэн саҥардыы холун этэ хойдоон, буутун этэ буһан эрэр оҕо киһи оҕустаах сырҕанан мас тиэйэ сылдьан чаалка ойуун эбэ хоту баһыттан балык хоторон эрэрин бэлиэтии көрбүт, ону убайдарыгар кэпсээн биэрбит. Ийэ ууһун дохсун дьоно иһиттибэт-истибэтибит диэт сыарҕалаах ат үрдүгэр түһэн эбэ хоту баһыгар көтүтэн киирэллэр. Үгүс элбэх кэпсэтиитэ суох бэлэм ойбонтон собону баспытынан бараллар. Ойуун киһи эрэйдээх хааннаах хара көлөһүнүн атын ойбону аллара да соруммаккалар олорчу сотон ылаллар. Сарсыарда ойуун эмээхсинээн соҕотох ынахтарын сыарҕаларыгар көлүйэн эбэлэригэр таҥкынаһан киирээхтииллэр. Бүөмчү санаан киирбит ойбонноро били бүөлүү өрө анньан турбут собото мэлийэн чөҥөрүйэ харааран көрсөр. Хомойуу бөҕөнү хомойоохтууллар, тоҥуу хаары тоҕо кэстэрэн эбэ уҥуоргу өттүн диэки тыргыллан, балаһа ийэтин ууһун ураһаларыгар сыарҕалар суоллара тахсан барбыттарын абара сатара көрөөхтүүллэр. Чаалка ойуун эмээхсининээн ытаһан-соҥоһон балаҕаннарыгар төннөн сукуһан тахсаахтыыллар, аһыыр-сиир диэн кэлиэ дуо абасата үүйэ-хаайа тутар. Ойуун уотун иннигэр киһи билбэт буола уларыйан туран илбистээх тыл этэн хааннаах кырыһы дьаҥсыйан үс түүннээх күнү быһа кыырар. Кыырдаҕын үһүс күнүгэр Чаалка ойуун эмээхсинигэр этэр: «Эмээхсин, Биһиги сордоохторо таҕыстыы оонньообуттарын аны сайын сай ортото үс ньүкэн күлүктээхтэрим уот садаҕа силлиэ холорук буолан таҥнары сатыыллыах, амтыын кырыыс апчарай айахтаахтарым ыардык ыалдьыттаан күллэрин таптайыах, күөнэхтэрин тимирдиэх буоллулар диир. Эмээхсин эрэйдээх саҥата-иҥэтэ суох сукуллан туран уокка ас биэрэр. Чаалка ойуун эппитин курдук сай ортотун саҕана мэҥэ халлаан оройуттан силлиэ холорук эмискэ таҥнары сатыылаан түһэр уонна өрө ытыллан тахсан эбэни ортотунан күөрчэхтэнэн соруктаах курдук балаһа иҥэтин ууһун тоҕус ураһатын көрдө көрбүтүнэн тиийэн тоҕус тордуйа курдук түүрэ харбаан ылан тоҕута-хайыта сынньар күн-ый күдэн оҥорор сүөһүлэри дьоннору үлтү сөрөөн таллан таас оройдорунан эбэҕэ быраҕаттыыр ол кэннэ кэлбит суолун өрө ытыллан тахсан бара турар үтэһэтэ туолбут ийэ ууһуттан арай биир дьахтар ордон хара тыаҕа куотан тахсан быыһаммыта диэн буолар онуоха өһүн-сааһын ситиспит ойуун киһи үөрэн үс төгүллээн иһин түгэҕиттэн тартаран сүр хатаннык күлбүт уонна тыыннаах орпут дьахтарга туһаайан баҕар киһи хара төрдө буолар баатыҥ тарпыта буолуо оччотугар долоҕойгор тохтот кыраны кыамматы кырдьыбыты бокоорбуту атаҕастыыр сэттээҕин сэлээннээҕин илэ көрбүт мин баарбын дэнэн кэнэҕэски ыччаккар кэпсэл оҥостоор диэн үөгүлээн хаалбыта үһү.